Benedikt Guðmundsson. Benni, við erum búin að ná okkur niður eftir svekkelsi á móti KR sem að í dag var bara fjári anskoti gaman. Leyfið mér að bölva, þetta var svo skemmtilegu leikur þó að úrslitin væru ekki alveg eins og við vildum hérna í lokin. En næsta verkefni Skallagrímur. Hvernig leggst það í þig? Bara eins og allir aðrir leikir bara mjög vel og hérna gaman að fá fyrsta heimaleikin í deild hérna á föstudaginn. Bara móti hörkuliði sem að féll úr Dominos-deildinni í fyrra. Eru bara með gott lið og hafa verið að ná góðum úrslitum með flottan þjálfara í Finni Jóns og sterka leikmenn, þannig að þetta verðugt verkefni. Þannig að það eins og svo sem oft áður og við tölum fyrir K-leikinn. Þetta verður hörkuleikur, þetta má búast í jöfnum leik hjá tveimur sterkum og góðum liðum. Já, þetta eru tvö af þessum liðum svona sem verða í toppbaráttu í fyrstu deildinni í vetur. Þeir hefur tekið eftir mjög góðan Kana og svo eru þeir með Sitrik Arna sem var mjög góð hjá þeim í fyrra. Saman eru þeir með einhver 60 stig í leik, þannig að og svo eru þeir með fullt af öðrum góðum strákum. Hafþór Gunnars fann að spila aftur. Góð leikmaður til margra ára í úrvalsdeild og Davíð Guðmunds held ég hann sé og Atli Aðalsteins og fleiri hörkuspilarar. Þannig að þetta eru strákar sem að kunna þetta. Þannig að það bara þannig. Við verðum að búast í góðum leik eða hörkuleik. Já, ég meina við þurfum bara að eiga góðan leik, toppleik til þess að sigra þessi lið svona sem eru með okkur í toppbaráttunni í fyrstu deildinni. Og þessi KR-leikur gefur okkur ekkert þannig. Og eins og ég talaði eftir leik, nú megum við ekki halda að við séum bara á pari við bestu liði landsins út af því að við náðum að gera þetta leik í gær. Nú þurfum við bara að einbeita okkur að spila betur næsta leik heldur en við gerðum síðasta leik og halda áfram að bæta okkur sem lið. Björnin ekki dunnin. Alls ekki, þetta er bara rétt að byrja og það er svo mikið eftir og margt eftir að gerast, þannig að ef við ætlum að fara að vera eitthvað góðið með okkur núna þá erum við í vondumálum. En það má kannski segja það sem að skilur kannski, ég lít á það kannski og við getum sagt það sem KR-leikurinn skilur eftir að þetta var rosalega góð skemmtun og þetta gefur bara kannski áhorfendur bara drullið ykkur á völlin og komið og skemmtið ykkur. Það er bara lykilatriði, ég get ekki útskýrt það einu sinni hvað stuðningurinn í gær var stór partur af því að við komum tilbaka og komum okkur inn í hann að leika aftur og áttum möguleika að vinna. Stúkan hefur svo mikið að segja, þannig að ef við fáum svipaðan stuðning í heimaleikjónum í vetur þá erum við að búa til vígi sem er erfitt fyrir hinliðin að koma og ná í stig. En þú veist, maður á eftir að sjá hvort að áhorfendur síðan fylgir þessu eftir á föstudaginn. Það kannski eins og stundum sagt að fyrir íþróttamanninn að hann og íþróttaliðið þeir þurfa að byggja von á það sem að gott er. Það gildir eiginlega það sama okkar áhorfendur. Við þurfum eiginlega að byggja von á þetta góða sem að gerist þarna á móti KR og fleita heiðir í næsta leik og aðeins að bæta í. Já, ég held að fólk allan í gær hafi séð hvað þetta nú skemmtileg íþrótt og gaman á körfuboltaleikjum. Og höllin skemmtilegu staður einmitt svona sem heimavöllur. Þannig að ég vona að við fáum bara hörkumætingu og fólk verði lifandi í stúkunni eins og að vera í gær. Mér finnst þetta alveg meira átt að gaman í gær. Benni, leikurinn á föstudagskvöldi klukkan 20? Já, þannig að fólk að mæta bara vel fyrir leik og þeir sem ekki búin að græja sjöttamannin, drífi því. Kaupa sér einhverja svona hálsmóla góða til að slípa hálsin og vera alveg tilbúin þegar að vera flautað til leiks? Já, það er náttúrulega ekkert betra þegar maður á svona kappleik og er að taka á því í stúkunni að geta síðan lauma sér í kaffi og með því og eitthvað svona gúmmulaði í hálfleik og gera kvöldið svona enn betra. Þetta bara, körfuboltaleikur föstudagskvöldi eiginlega bara lykillinn að upphafa góðri helgi. Já, föstudagskvöld eru körfuboltakvöld á Íslandi í dag, þannig að þeir fáu sem vita það ekki ennþá, ég segi það hér með, en þetta eru körfuboltakvöld á Íslandi í dag. Það eru þættir í sjónvarpinu, það eru beinar útsendingar, það er verið að spila í íþróttahúsinu hérna á Akureyri, þannig að taki þessi kvöld frá bara.
og vonandi, það klikkaði nú útsendinginu okkur af tæknilegum orsökum sem að við gátum ekkert ráð við og vonandi verður það komið í lag á föstudagskvöldi. Já, ég veit að þið verður búin að græja það, þannig að það verður í góðu standi. Við erum búin að grenja utan í Steinasíðugesi upp í höll og allt og það verður allt gert þess að reyna að komast í lofti. Já, Steini toppmaður og hann fer í málið. Benni, gangi ykkur vel. Takk fyrir það.